Nyob zoo na, hnub no ces sawv daws sib tw sau khib nyiab pov tseg lawm. Sab tom no los sau, sab no los sau, sab tid los sau, nyias tos nyias ntov ntoo, sau nyias tos nyias sau nyias tej khib nyiab lawm. Mas coj nej mus saib na hais tias lub caij no yog lub caij peb sau khib nyiab lawm, nyias tos nyias sau nyias tsoom khib nyiab tawm. Saib tej no, tus no tab tom sau cov ntoo no tawm. Zoo nkaus cov ko lawv tias kom muab txiav luv zog los, los li ko yeej ok na. Nyaj ok ua los. Tsuas cov ntoo loj xwb. Sab kawg kiag li na, pawg no kuv pawg na. Ces tab tom sau cov rov qab tsev los ntxiv na. Ib xyoos no peb sau khib nyiab ib lwm os, ces lawv tiv los lawv los muaj ntau kawg nkaus li thiab. Peb ntawm no los peb muaj ntau kawg nkaus thiab, ntawm twb tau ib pawg pem tau ib pawg. Sawv daws puag tim no lawm, sawv daws puag tim no los ib pawg tim no lawm. Ces nyias tos nyias sau nyias tej khib nyiab tawm los na. Sab tom no lawv tseem tab tom sau los thiab, tab sis mas tseem tsis tau tau tawm xwb os, ob peb hnub mas haj yam tawm ntau ntag. Hnub no mas xaum vas thiv ces nyias tos tab tom los pib sau tawm zom zaws ntag. Monday txog Friday ces peb tseem tsis tau tau khoom na, ces hnub no sawv daws tsis ua dab tsi ces sawv daws thiaj pib sau. Nej pom tias kuv pawg khib nyiab mas yeej tsis tias tsis ntau kiag, yeej ntau kawg kiag thiab os, tseem tshuav ntxiv lawm. Mas coj nej mus saib os. Kuv tsis paub hais tias xyov yog vim cas peb nquag sau khib nyiab ua luaj tiag. Koj txiv, peb lub thawv ntawm koj los muab sau kom tas pov tseg thiab. Thawv pawg no tej zaum tsis siv os. Pem no tab tom sau na, cov no ces yuav muab sau kom tas na. Yuav muab tej no khlees tej no tu, pib khlees pib tu pib sau zuj zus zuj zus pov tseg. Saib seb khib nyiab ntau npaum no. Koj tej ntoo tej no los muab sau kom tas thiab. Ib sij ib lwm tseem tshuav rau hauv tsev lawm, wb tseem tshuav ob peb lub rooj hauv tsev, tseem coj tuaj mus sau pov khib nyiab thiab. Ho yog sab sab li os lawm, yuav pais zaum sob ib nyuag pliag pob. Mus xa khoom. Tsis paub. Thank you. Khoom na, tuaj xa khoom na, Amazon na. Ua tseem tshuav pawg tom no thiab lawm. Tseem tshuav pawg ntawm no na. Yog tseem tshuav khib nyiab ntau ntau hauv tsev os, seb peb mas tsam mus los khib nyiab ua luaj li los tsis paub hais li tiag. Yog pais zaum me ntsis tso. Hello, Bella, koj twb khaws koj tsoom khib nyiab tas los? Ok. Cov sau kuv rau khib nyiab tom txaj los ntxiv lawm. No na, lub no los muab sau pov tseg thiab. Lub rooj computer no na, ub qis qis neeg lawm. Lub no los sau tag nrho pov tseg. You're gonna throw this one away. Yeah. Tau ib hnab khib nyiab no thiab lauj, tsam peb ua khib nyiab ntau luaj muaj me nyuam ces kawg li no lauj. Cov los tshawb khib nyiab na. Lub no, lub rooj no pov tseg tag nrho na.